Nyabete, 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 nyabete muno muyae, nyabete muno moitongo nyabete masika manganae. Pero moga kata bango sakin. Nge muntu moko ambana. Na boli manye tuome teste ilikuwa kambire kaige kantene inega. Nge muntu sen. Itali ritangani. Ngoko woni goro yo konte yiri tamni. Mete na boli manye nge muntu moko ambanere yego se ya. Mete mbuya konyora lichibu bwango twenda next twamana kikogoga. Yana ko boy. Igo timbo ati muntu ndakirisimi tukwane kitwale gukwana iga. Nge muntu gwe. Nkike bana lakini ekunya gukwana igoro ya. Onyo ko kabato monga tikanda le karansa no nyanza iga bona se yeikeira onte beran. I know that karansa sa because chingwana chia o chikonge. Chime. Ngi gibona konte igoro ya muntu rani. Ke muntu. Eri teri to ko derit ko wakili ya oi. Mete ndaragote aino mwana mente gente getangan endo ya kabere endo tameti togo sia manyinga tale inja ko ba konsande nae tali ngati na sogo na muisonde karo kwaro chengo koirane libobe kosengo gotogonyera tali ngati na go getiku parali ngosia tora manyinga na ba motore mwawasi ni chiparong kilike gokoroma na kigie kondomo ekera kwanyora bokongo go igankwara buna togo chande parali ono njekera onde konsande na ntete manye go senke muntu go seningo wale gonte ya taliere muntu mongao omoyo no teremi ondi gango tebi watebile buya sana kilige kondo mango korumake kali bono korulero takerumanya iga erieta keru monte eri kondo mabobe to basa kwebo ri kwana anya ko tebe kiyo koromege okoroma ekiye kondo mege okoroma erieta ke monto ri kondo mabobe to basa kuri kwana aye go na boli okoroma njome nko na harufu ya na igongaragari bobe bas bono to bwendi kwana rieta ri aye go chesi iga omonto go kwana nera are so special otabwana tugo ikwete kujia skemu to basago kwane lidalia kemu tigango elieta ko korangu kwane simi mune kabye kwamanya umuntu ngukwana ningo ne ndeya ningo umuntu ngukwana eri simi gakoro kunyabeta Bondonada. Lora. ¿Qué? Moga misati. Aiwa ikira. Inje na ikira. Sana ma. Mbiyaman. Na rura bisiga. Arangete ndara wa darona kimagandre. Okire. Bana matulende ngaki kenyoroke okwana. Narumbi yakire. Kenyoroke bwata mangana. Mangana arota na kubora kobo gokigana na bantu bamenyeta. Mangana na baro. Bana lende. Kenyoroke ana kubura mwana mna gwateba. Bana lende ntuga ganya sai bwanchiri bwakire. Andi turoje nga bana eto roje na kiri tukuri gosuka. Bana. Ko nabo. Ono naika. Na bombwa tengana. Ngana yansumbuire sana andi tinganje tikona gocha asomo chibumuntu ne cyange cya serikali amangana akogera twakora twacha ono mongna nali mata kurupa me timaitinga no mai Amero yo wate kios mata mongno yo nali gweta igan konyora complain yempesa complain ne complain ye ekurwa se enyaruka ya iko kemuntu kemuntu ano yo muaka
nje buna ngegerete gose buna nkinire gocha gocha umuntu kabira omonene so omuntu omonene tari kora bono muna pamera ng'e kongeresa na igwo boro yabetere ring'iche bakaga omongu oria agechirwo besa iki omwana oyo agakorete omwana ono akamuramete akamurama bo basaba Nikigusaka tagete bwonega ati gusoreri omwana ono asiri nane orira ase abiyoiya lakini oyo ore igoro takomwamore mam na kio oikaranste meteme gokonya kwegambia bia yayo mwana wakira ba bwakire bia nkinande biasarikire ndocho konya kwegambio ndocho oreiga ase yo mwana nere na mang'ana amange okunga kino biroro kagembinde lakini bono mbara ntu akwana tugateba yaye kende ko biasarikire gose kego chigosarika no gotorangeria iga twase kwanera twakura turuko iwa bakoro mbakwanete una muminjori imitanga na moserai ndo cyo mwana no manyite ni maete bono nare kubera agaiga goika bokiga ngamanya kuboka talibo no rochonjo manangerense na chitaiga kangereza yaya mugambi ngwaga charinge bwoye ruguru bono agante birende yaya iga nari muinari takunyara kubera ari nanda abera bona agante irende mbokero ngende ndigereria na kiegasi yako barende no narure no kwarure no narure no naboka goche tari anda abe gose tari kende kebe kiaringi biyo sana mwana nerwanirire rwanirire nore na masomo twasomete kanisa nabo muna gwakwanire igona ndi exactly naba agoteba igonga erwanirire bali bae tuchitaranta chiria yonda akaegwa isano yonda akaegwa bero yonda akaegwa yama ngabona omwana ona ye taranta yao nkwerwanirire iyere biye bona oroje mama nje ne hakarenga na etwekero kurigereria bona omwana one ndochengana boire itaranta echisano nakyo genderete omwana one nkorete ore 10 ngwetumande mama mwakoyo ndete keregento kerega iga engente taso mwako yega nyechenji tobwaterane na bana baminta yega toyechenji manyanga ekino igono manene manyoko na gotebi ngo manene nyigurire nganje tanyoko mino gocha gokwa chinguru ekyo nganta toyo togosaba nero koire chinguru neke ewa nande nero koire amawaida umanyete toko from nowhere oboke igo otebe ngati gogende ono manene okona kwa akiringa ratemu erwanirire bokagenda gochiga iga ninchoririni tigakoba maseraibu gitindaiti yabet at least bono bongo bwana na bogo changamuka ke ainde sagini ngo sigete buya kabisa ende ningwanjete buno mwana omi ende naba mogokone ekeronkora tobwatera twins kerogogete na kerongogete lakini ndete ngotebiga onye koroche nyabeta nagokorre factory reset uira ni omogoko ori kwabwate nanterera lakini onye koroche nainde nachikoreta turabu bunichire mekoni yende yakoreterete aki asarende mapema karali okay mugaka nagotegereire sana naigure kire gintu gwante egintu ndaite ngotebi niki about nyabeta nakora uchunguzi yane nje buno muntu naisanekire timbwati dauti ende yonsi igoro ya nyabeta
because ninde satisfied qualities chiri nataite no chira sare igo bono njendo chinchire nditei njira yokero no kobera nyabera about kimunto ego nare gwancha no nayo murusia sakiri yao erinde utigonya konginyori ebintu naeterete korumayo ina bya kobo mogokoni sawa manake muntu tusieke chapte kabisa kaichana ende tinjaga korra mekono yende kento nkeyo to twara doubts igonya beta na beta nera lichi wana kurere ring to ninya beta